Yang pertama, Pak Ustaz, betulkah bila seseorang itu meninggal dunia pada hari Jumat, dia akan terlepas dari azab kubur? Dan bagaimana pula kalau dia meninggal hari Jumat dikebumikan pada hari Sabtu? Jawaban singkat, Ustaz. Hadis yang mengatakan siapa yang meninggal dunia pada hari Jumat lepas daripada azab kubur, dia antara dua saja derajatnya. Hadis palsu dan hadis dhaif. Bukan hadis yang sahih. Di mana letaknya keadilan Allah yang maha adil? Kebahagiaan seseorang di alam kubur atau siksaan seseorang di alam kubur sangat tergantung kepada amalannya, bukan bila mereka mati. Yang mustahak mendapat husnul khatimah, yang mustahak kalau boleh dapat ucap kalimat tauhid la ilaha illallah, bukan bila matinya. Ringkasnya, tidak ada hadis sahih yang menyebut tentang kelebihan mati pada hari Jumat dikatakan lepas daripada azab kubur. Tak ada. Tak ada hadis sahih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal pada hari Isnin. Abu Bakar As-Siddiq, beliau juga meninggal pada malam Selasa, Senin malam Selasa. Ini semua manusia-manusia pilihan. Jadi tak timbul mati hari Jumaat. Dapat tak kelebihan itu bila dikebumikan pada hari Sabtu? Tak timbul pertanyaan ini bila kita tahu derajat hadis tersebut. Walau kita tidak nafikan hari Jumat mempunyai banyak kelebihan sehingga dia dipanggil penghulu semua hari. Selawat pada hari Jumaat lebih afdal selawat yang kita lakukan pada selain hari Jumaat. Membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat, kita akan diberi cahaya. Hadis riwayat Imam Muslim, kita tak nafikan. Tetapi menghubung kaitkan meninggal dunia hari Jumaat dengan terlepas azab kubur, bukan hadis yang sahih. Yang kedua, Ustaz dikirimkan oleh beberapa jamaah, bukan satu dua, video tentang kelebihan atau anjuran salat hadiah untuk orang yang meninggal dunia. Video tersebut menganjurkan apabila orang tua kamu meninggal dunia, anak-anak hendaklah kumpul pada malam kematiannya, buat salat-salat hadiah sebanyak mungkin untuk menolong ayah atau ibunya yang telah meninggal dunia. Hadirin dan hadirat, salat ini ibadat. Setiap ibadat mesti ada contoh dari Nabi. Tidak ada satu hadis pun yang menyuruh agar kita melakukan salat hadiah. Tidak ada. Ingat kaedah ilmu, kaedah dalam bab ibadah. Al-aslu fil ibadah haramun.
illa ma amarah Allah wa rasul. Asal usul ibadat adalah haram, tak boleh buat kecuali bila ada suruhan dari Nabi, suruhan dari Allah, suruhan dari Nabi. Sekarang tanya, salat hadiah, ada tak Nabi suruh? Jawabnya tak ada. Apalagi daripada Allah Subhanahu wa taala suruh buat salat hadiah. Lagilah tak ada. Salat duha ada Pak Ustaz? Ada. Salat rawatib qabliyah ba'diyah Pak Ustaz ada tak? Ada. Salat tahajud ada. Salat witir ada. Salat tobat ada. Salat tasbih ada. Bila ada suruhan dari Nabi, buatlah. Ingin mengetahui lebih lanjut, baca buku Ustaz. Himpunan salat-salat sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada disebutkan di dalam buku tersebut salat hadiah. Tapi bila kita nasihatkan kepada anak-anak bila orang tua telah meninggal dunia, perbanyakkanlah amal saleh. Sebab amal saleh anak-anak, begitu juga doa anak-anak langsung sampai pada mak bapak. Yes, yang itu okey. Hadisnya hadis sahih. Riwayat Imam Muslim. Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat yang dia sebarkan, dan anak saleh yang mendoakannya. Anak saleh maknanya anak yang baik, anak yang buat amal-amal saleh, dia sedekah, dia wakaf, dia salat, dia berzikir, dia baca Quran, dia naik haji, dia puasa. Semua itu amal saleh. Selain dia dapat, mak bapak dalam kubur juga dapat. Yang itu betul. Malah tidak perlu dia niatkan hadiah. Bacaan Qurannya, salatnya, puasanya, sedekahnya, tak perlu dia niat. Automatically amal anak saleh itu sampai pada mak bapak. Begitu syarahan daripada hadis tersebut. Okey. Pak Ustaz, bolehkah kita kongsikan pahala amalan dengan arwah adik-beradik dan sahabat? Hadirin dan hadirat, kongsikan amalan dengan arwah adik-beradik, juga kawan-kawan, tak boleh. Sebab Allah berfirman dalam surat An-Najmi, wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Seseorang tidak mendapat apa-apa ganjaran, pahala, kecuali apa yang dia lakukan sendiri. Wa alaysa lil insan, manusia tidak mendapat apa-apa kecuali apa yang dia usahakan sendiri. Illa ma sa'a. Sa'a itu maknanya usaha. Ingin mendapat ganjaran setelah meninggal dunia terhadap ibadah salat, banyak-banyak salatlah ketika masih hidup. Ingin mendapat pahala banyak membaca Al-Quran, bacalah Al-Quranul Karim banyak-banyak selagi hayat di kandung badan. Bukan dengan suruh orang lain, upah orang tertentu supaya baca Quran sampai khatam di atas kuburan. No, itu amalan orang itu. Lain halnya kalau anak
cucu yang buat amal-amal saleh automatically, tak payah hadiah pun, automatically sampai kepada mak bapa. Tapi kalau diikuti dengan doa lagi bagus. Itu sebabnya bahagian akhir dari hadis sahih riwayat Imam Muslim tadi, amalan yang sampai pada mak bapa, waladin salihin yad'ulah. Anak, tak kira laki-laki atau perempuan, salihin yang beramal saleh, yad'ulah lagi mendoakan. Ini memberi isyarat amal-amal anak yang tidak saleh tak sampai. Begitu cara memahami hadis Nabi. Sebab Allah sifati waladin salihin, itu yang sampai. Tapi kalau anak melakukan amal yang tidak saleh, tak sampai. Yang keempat, perlukah diganti puasa bagi ibu-ibu yang hamil dan susukan anak jika sudah bayar fidyah? Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Ustaz ambil pandangan yang muktabar, termasuk pandangan Imam Asy-Syafi'i. Bila motif ibu yang hamil atau yang menyusukan anak dia bimbang kalau dia tidak makan, tak ada susu. Bila dia berpuasa tak makan, maknanya babynya terjejas. Bila itu motifnya, dia tidak berpuasa, dia cukup bayar fidyah saja dan tak payah berpuasa qada. Bila itu motifnya. Tapi bila dia motif tidak berpuasa ketika hamil atau menyusukan semata-mata karena bimbang kesehatan dirinya, yang itu mesti qada. Tapi bila karena baby dia tidak berpuasa, cukup bayar fidyah. Dan bila bayar fidyah, tak payah lagi dia qada puasanya. Pak Ustaz, dapatkah pahala akikah hari yang ke-7 jika hanya sembelihnya saja, tapi masaknya pada hari lain? Hadirin dan hadirat, Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz, pendinding dari gangguan syaitan untuk baby, untuk rumah, dan untuk pengantin. Ustaz ulang sekali lagi. Pendinding dari gangguan syaitan. Pertama, pendinding dari gangguan syaitan terhadap rumah kita. Tak mau rumah kita diganggu. Satu, pendinding supaya baby kita tidak diganggu oleh syaitan. Dan yang ketiga, pendinding supaya tidak diganggu oleh syaitan ketika walimah, hari perkahwinan. Pembahasannya ada di dalam buku pendinding dari gangguan syaitan terhadap rumah, baby, dan terhadap walimah. Nah, ketika membahas bab pendinding dari gangguan syaitan terhadap baby, ada 7 perkara yang kita mesti dan perlu lakukan ketika baby baru lahir. Satu di antara 7 itu akikah. Ustaz tidak sebut di sini. Barangkali suatu hari nanti
Bagus juga kalau buku itu kita jadikan sebagai rujukan pembahasan kita. Cukup 3-4 kali saja untuk buku itu. Bila bercakap tentang akikah, akikah yang sangat dianjurkan oleh Nabi adalah pada hari yang ketujuh. Siti Aisyah radhiyallahu anha pula menambah, sebenarnya masalah akikah ni ada keluasan. Bukan terbatas hanya pada hari yang ketujuh. Boleh pada 7 hari berikutnya. Hari yang ke-14. Boleh hari ke-7 yang ketiganya, iaitu hari 21. Kata Aisyah radhiyallahu anha. Maksudnya adanya keluasan. Buatlah akikah ketika baby masih kecil. Bukan setelah 2-3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, bukan. Masih dalam sebulan itu okeylah, tak kira hari berapa pun. Sebenarnya itu. Apalagi kita tahu, nak ajak orang ramai datang ke rumah kenduri, kita selalu selesa pada hari Sabtu atau hari Ahad, hari cuti. Kebetulan pada hari itu jatuh pada hari 8. Kebetulan pada hari kita buat kenduri, akikah itu hari yang ke-10. No problem. Itu panduan Ustaz. Tak usah terlalu rigid dengan tarikh tersebut. Kalau buat hari yang ke-7 lagi bagus. Tapi hari ke-7 kelahiran baby itu hari bekerja, Pak Ustaz. Kita tidak ajak orang datang ke rumah makan pun, barangkali orang tak datang. Nah, buat hari ke-7, hari ke-9, bagi pandangan Ustaz. Ini makna kata ulama fiqh dalam bab akikah, ada keluasan. Sebab ada orang yang sampai menyembelih binatang akikah. Kalau lahirnya jam 3 pagi, seminggu kemudian jam 3 pagi sembelih. Bagi Ustaz itu sudah melampau. Sudah melampau. Pak Ustaz, apa hukum rambut? Rambut bayi yang baru lahir dibiarkan panjang tanpa dicukur. Ini satu lagi daripada 7 perkara tadi yang dipanggil dengan tahliq. Tahliq ini mencukur. Mencukur rambut sampai botak. Bukan taksir. Taksir itu memendekkan. Itu sebabnya amalan tahallul, haji ke umrah ke, adalah tahliq. Tahallul ni ada 2 cara. Ada dengan memendekkan, iaitu namanya taksir. Gunting biasa. Atau gunakan pencukur dengan saiz atau ukuran 3 atau 4. Taksir dari kata-kata kasar, memendekkan. Tapi tahliq, cukur habis. Cukur habis. Dan untuk baby, dianjurkan supaya tahliq, cukur habis. Sama ada baby boy atau baby girl. Kemudian ambil rambut tersebut, timbang seberat duit, RM50 ke RM100 ke, lalu dihadiah-hadiahkan. Pada asalnya timbang dengan emas. Tapi bolehlah untuk memudahkan, timbang dengan seberapa duit yang sama berat, sedekahkan. Mudah-mudahan baby bila besar nanti akan jadi orang yang dermawan. Nah, yang terakhir, mana yang paling baik Pak Ustaz? Salat sunat, mana yang paling baik
Pak Ustaz, selepas salat fardu, terus zikir sebagaimana yang datang dari Nabi, wirid tersebut kita baca selepas salat fardu langsung ke, atau setelah salat fardu kita buat salat sunat rawatib dulu, ba'diyah, baru berzikir, baru berwirid. Okey, bagus pertanyaannya. Sebab terdapat dalam masyarakat kita, selesai saja imam beri salam, dia pun beri salam, langsung berangkat, langsung bangkit untuk buat salat sunat ba'diyah. Zuhur ke, maghrib ke, isyak ke. Padahal yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan begitu. Selesai salat fardu, maknanya selesai salam, baca istighfar 3 kali, baca Allahumma anta salam wa minka salam, baca ayatul kursi, baca subhanallah sekian kali, alhamdulillah, Allahu akbar, baca 3 qul. Selesai itu, kalau tidak doa, silakan doa. Selesai itu, baru buat salat sunat ba'diyah. Itu urutan amalan Nabi. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang habis salam langsung berangkat sebelum dia membaca sesuatu. Membaca sesuatu itu maknanya zikir, wirid setelah salam. Sekali lagi jawaban ringkasnya, yang paling afdal, selesai salat fardu, berwirid dulu. Boleh wirid panjang, boleh wirid pendek, sesuai dengan keadaan seseorang. Adapun salat sunat ba'diyah, malah dianjurkan sangat oleh Rasul, sebaiknya buat di rumah. Begitu anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada qabliyah atau ba'diyah, yang terbaik adalah buat di rumah. Ustaz buat macam itu. Kebetulan rumah tak jauh. Begitu amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi dalam hadis sahih Rasul bersabda, sebaik-baik salat adalah salat di rumahmu, illal maktubah, kecuali salat fardu. Apa maknanya? Tahajud, witir, tasbih, tobat, rawatib, yang terbaik hendaklah kita lakukan di rumah. Ustaz tidak katakan tidak sah, tapi dari sudut afdal, buat di rumah. Begitu yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Adapun pertanyaan-pertanyaan yang lain Ustaz dapati juga tadi pagi, kita tangguh esok insya-Allah. Jangan lupa